Age to baade ekkán fúl cánti óibo buli faijjilam. Yá abar honó mikká lori sori no farir, kol fúraite zai no farir honó mikká. Ar to hálin guruf bóle añára to no sini, cúndor gorí loi zaiyóre, añí tin bái aile motto kol fúraite zaile sollím giya gorí óre azab gorí loi zargói, keén goittám, añára honó rahái do. কক্সবাজারের উখিয়ার কুতুপালং রোহিঙ্গা ক্যাম্পে পুনরায় সক্রিয় হয়ে উঠেছে কুখ্যাত হালিম গ্রুপ। দীর্ঘদিন আত্মগোপনে থাকার পর নতুন নামে সংগঠিত হয়ে জামতলী, কুতুপালং এবং লাম্বাশিয়াসহ বিভিন্ন ব্লকে ফের দাপিয়ে বেড়াচ্ছে এই চক্র। স্থানীয় রোহিঙ্গা বাসিন্দারা জানান, এই চক্রটি প্রতিনিয়ত সাধারণ রোহিঙ্গাদের কাছ থেকে চাঁদা আদায়, অপহরণ, ভয়ভীতি প্রদর্শন ও লুটপাটের মতো অপরাধে লিপ্ত। ইয়াবা ব্যবসার সঙ্গেও তাদের সরাসরি সম্পৃক্ততা রয়েছে বলে অভিযোগ রয়েছে। তারা নিয়মিত গোপন বৈঠকের মাধ্যমে ইয়াবা ডিলারদের কাছ থেকে মাসিক চাঁদা গ্রহণ করে থাকে। অনেকেই বলছেন, তারা রাতের অন্ধকারে ঘরে হানা দিয়ে মোবাইল ফোন, নগদ অর্থ ও প্রয়োজনীয় জিনিসপত্র লুট করে নিয়ে যাচ্ছে। Ekkán mol Solsúrate giyé, Solsúrate giyé re goli ora bái bái sollín loiyé, sollín loi baade saidde duro mace ar kolat dóri señsai, baire niyala feler, baire nana hoidde bái ki goijjé de, ki óiye de, ki óiye de, hotá ar duwa tinna mari diyé. Toi añí bái ore hoidde añár gór di fai fot, tuáñra zodi añár bái kessú fot de tákile tuáñra añár héçe aiyó. Hén hoidde beci hoiyí no mane. No mane, yián te di fai fottú na, añí to hoddúr aiyóre señsai ore loi giyé de. Mazi Solim mazi, Hén mazi, Taker mazi, Cán mazi. Toi tarare yián te aiyóre añí hoiyí, yián te bái yián hodún ore hoiyí, tara zaiyóre uddar gorí ainné de, zai añára no de sini. Añár bái giyé Solsúrate giyé, tara duni bóin accílam, añára duni bóin tarattú fusar de ki añár báittú ki hoódde, añár gór beci dure no, folana omukor góror dhake tuáñra aiyó. Toi e hoirár ítara ki goijjé, añára duni bóinore maijjé, duni bóinore mariyóre añár bái aró nize, nize nigiyói. Toi nize aró ítara hoçé nigiyói hona fare abar saidde, ken tiri bola, eri nigiyé. Í balur maçor hañsa loire nigiyé de añár bái aró. Zodi ki añárar bolokottú zodi ki mazi molla no zaito buli añár bái ki gorí felaite nalla badi kiyá no zane. ভুক্তভোগীদের দাবি, এই গ্রুপের বিরুদ্ধে মুখ খুললেই তাদের আরও ভয়ঙ্কর নির্যাতনের শিকার হতে হয়। ফলে কেউ মুখ খুলতেও সাহস পান না। বর্তমানে ক্যাম্প জুড়ে চরম নিরাপত্তাহীনতা বিরাজ করছে। Age to baade kemfot cánti óibo buli faijjilam. Yá abar honó mikká lori sori no farir, kol fúraite zai no farir honó mikká. Ar to hálin guruf bóle añára to no sini, cúndor gorí loi zaiyóre, añí tin bái aile motto kol fúraite zaile sollín giya gorí óre azab gorí loi zargói, keén goittám, añára honó rahái do. Yar age cánti óibo mone goijjilam, kemfot cánti no, ar to hálin gurufor manúic bóle. Añár bái Solsúrate giyé, indi Solsúraiyóre, ar bairot dóro no óibo. Ettún háizak gorí, ar to hálin gurufor maincé háizak gorí añár bái aró nize. Bottára Solsúrate giyé, eçé ar to hálin gurufor maincé. Aré, hottún hoi, mobile suri óiye de, mobile suri óiye ne, mobile mane 8 tiya far buli óiye ne. Ar sim card ottún soi, mane jinis fati no diye ne. Ar háizak gorí ne loi giyé. Loi giyé de hoçé, ei ana hoinne bare, foro beteri kebole lamai ói. Hon añí to hoinne bare, hon añí mazire fon di, mazi tara zaiyo ne. Hon añáre uddar gorí ainné. Hon añí to hoinne, yar age duita, añí to buli añáre hon ki loi zaito, añí to hoinne bare. Allah basainne, Allah basaiye. এমন পরিস্থিতিতে সাধারণ রোহিঙ্গারা হালিম গ্রুপের বিরুদ্ধে দ্রুত ও কার্যকর আইনানুগ ব্যবস্থা গ্রহণের জন্য স্থানীয় প্রশাসন ও আইনশৃঙ্খলা বাহিনীর হস্তক্ষেপ কামনা করছেন। উখিয়া প্রতিনিধি সালাউদ্দিনের প্রতিবেদনে অতনু জয়, সিসিএন।